The Chin Post zohtu le ngaitu nan dam cio hna maw? 2023 Vaute nili zanlei thawngchimnak kan thawk ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu. Kalaymyo ah motorcycle aa citmi pa pakhat kah a ton caah a nunnak a liam. Sac ralkap nih Wallap peng khuate pathum an khangh caah facang ṭin 10,000 leng le inn 165 a ciam. Gangaw peng ah sac ralkap nih zuatmi meheh 50 leng Pakahphah nih an chuh hna. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Tahan sang ah pa pakhat cu motorcycle cit in a kal lio ah a hnulei in motorcycle aa citmi minung pahnih nih hmuahchih in meithal in an kah caah a nunnak a liam tiah theih a si. March nithum zanlei suimilam 5 tluk hrawng ah Tahan Bazar hnulei kap ah atu bantuk in lainawnnak a chuah hi a si. Thah a tongmi pa hi kum 20 le kum 5 tluk a si tiin ruahdamh a si i mi zeidah a si i khoika ummi dah a si ti zong hngalh a si rih lo. A ruak cu Tahan Mizo mino phu nih an fimhlawm tiah theih a si. Sac nih Tuluk he i bawm in Rakhine ramkulh Tanṭwe khua le An peng ah a voikhatnak thli in electric serchuahnak project kan tuah lai tiah an langhter. Sac kuttang um Department of Electric Power Planning le Primus Advanced Technologies Limited, Asia Eco Energy Development Limited, Yunnan Machinery and Equipment Import and Export hna cu March nikhat ah Naypyidaw ah meeting an ngei i atu bantuk in biachahnak an tuah hi a si tiah sac kuttang thawngzamhca Myanmar Alin nih a langhter. Thli in electric sernak project cu An peng ah 150 megawatt, Tantwe peng ah 110 megawatt, Kuah peng ah 100 megawatt in kan ser chuah lai tiah sac kuttang phunglut loin rian tlaitu ramkomh minister Tawng Han nih a chim. Hi project kan tuahnak ruangah zei hi dah a rawk lai i zei hi dah a hnorsuan lai ti cu fianghlang tein kan hngal ve lo. Germany ram hna ahcun an hlawh a tling ngaingai. Rakhine ram zong ah hlawhtlinnak kan hmuh khawh ahcun a ṭha tuk hnga tiah Kyaukphyu peng in ramkulh hluttaw palai hlun Phe Tan nih a chim. Thli in electric serchuahnak project meeting ah sac kuttang ramkomh minister Tawng Phe, Deputy Minister A Kyaw le Tuluk Ambassador HE Mr. Chen Hai hruaimi phu in ṭuanvo ngeitu hna an kai tiah theih a si. Thli in electric meivannak project pathum cu a ra laimi 2025 chungah serchuah khawh ding le a voikhatnak cu 50 megawatt tha in 2023 December thla ah kan thawk lai tiah an langhter. Sagaing ramṭhen Wala peng Sainaingci khua, Sainaingle khua le Shwebu peng Bungbueh khua cu sac ralkap nih March nithum ah an khangh caah inn 165 le facang chiahnak rawlbuk tampi an ciam tiah khuami hna sinin theih a si. Sac ralkap pawl cu zing suimilam 11 le minute 15 ah Sainaingci khua ah an lut i hriamhme in an kah tuk caah facang chiahnak rawlbuk le inn 56 a ciam. Cu pinah Sainaingle khua lei ah rallam an sial ṭhan i inn kua an khangh chap tiah khuami hna nih an chim. Sac ralkap nih inn an khangh pinah rawlbuk tampi zong an khangh i facang ṭin 10,000 tluk a ciam. Shwebu peng Bungbueh khua inn 100 hrawng zong an khang tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Rallam a sialmi sac ralkap pawl cu March nithum zing suimilam 11 ah Shwebu Mandalay lam ah bomb lung nga in Pakah-phah ṭangṭi phu hna nih an puah hnawh hna. Cu pinah Sainaile le Bungbuai kar ah Pakah-phah ṭangṭi hna nih bomb lung 12 in an puah hnawh chap hna caah sac ralkap panga an thi i pasarih hliamhma an pu tiah theih a si. Cu kahdoh bomb puahhnawhnak ah Panphiu le Pakapha, Germany Pakapha, Nagamin Pakapha, Dawngtaman Pakapha le Aungbaw Pakapha hna i bawm in an puahhnawh hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Minkin peng ah rallam a sialmi sac ralkap hna cu hriamngan in kah an ton pinah voi nga tiang bomb puahhnawh an ton caah panga an thi tiah People Defence Force Dawngri Minkin TDPDF phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. March nikhat zan suimilam 7 le minute 15 ah Minkin peng Tawngdwin Chaung lei ah rallam a sialmi sac ralkap hna cu 80mm hriamngan in kah an ton pinah March nihnih zinglei suimilam 6 le cheu in zanlei suimilam 3 le cheu tiang PDF nih voi nga bomb an puahhnawh hna caah panga an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak ah People Defence Force Dawngri Minkin, TDPDF Minkin Battalion 5, Local Pakapha, Kalewa Pakapha hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Cu ṭhiamṭhiam in Yezicu khualuhnak Batsung kuih pawngah civil leilawng pathum in camipuai question phurtu ralkap bomb puahhnawh an tong i anmah le anmah an i kah caah pahnih an thi tiah Yezicu peng PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Anmah le anmah an i kah caah sac ralkap pahnih an thi i an ruak cu leilawng in Yezicu sii-inn lei ah an kalpi hna. PDF lei in a thimi le aa hliammi an um lo tiah theih a si. Ayeyarwady ramṭhen Ingkapu peng March nihnih ah sac ralkap cu PDF an um lai tiin an lunghrinhnak hmun ah rallam an sial i bomb puahhnawh an ton caah ralkap pali an thi tiah theih a si. Napati tlang ah rallam a sialmi sac ralkap hna cu March nihnih ah bomb in kan puahhnawh hna caah sac ralkap pali an thi i hliamhma pumi an tam tiah PDF nih cathanh an chuah. March nikhat lio ah sac ralkap pawl cu Majipin ah zan an riak i ramlak in rallam an sial lai ti kan hngalh caah bomb kan hmenh. Kan hmanhmi bomb zawn ah an kal i a puah caah sac ralkap pali an thi tiah Sunyani PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu bomb puahhnawhnak ah Sunyani PDF le Ingkapu peng Pahkahphah hna i bawm in kan puahhnawh hna caah sac ralkap bokhat tel in minung pali an thi tiah Sunyani PDF nih cathanh an chuah. March nikhat ah Majiping khua ah sac ralkap leilawng ngan pakhat nih ralkap 23 a phurh hna i a thaizing zanlei cu Ingkapu peng in mizaw phurhnak leilawng nih ralkap a thimi le aa hliammi a phurh hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Magway ramṭhen Gangaw peng Tawngkhayan palik sakhan ah zuatmi meheh 50 leng cu Pakahphah Spring Company 7 nih March nikhat ah an tlaih tiah theih a si. Cu meheh 50 leng cu Gangaw pengkomh Battalion 1 lei ah zuat khalh dingin an hlut hna tiah theih a si. Meheh 50 leng tlaih khawhnak dingah Pakahphah Spring phu in ralkap pali cu Gangaw pengkomh Battalion 1 nih pakhat ah kyat 120,000 cio in lawmman laksawng an pek hna tiah theih a si. Myanmar ram buainak hi ramchung buainak menmen lawng si loin Myanmar ramchung dihlak humhimnak le remdaihnak a hnursuan cang caah ASEAN cu a dikmi le tlukruannak leikap in kan dir lai tiah Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim nih a chim. Malaysia Prime Minister cu Philippines ah i hawikomhnak tuah ding le zohchuntlak sinak doctor degree va lak ding in a kal lio ah atu bantuk in a chim hi a si. Malaysia Prime Minister nih Philippine President cu Myanmar ram buainak a phi kawl ding ah lamdang kan kawl a hau. Zeiruang kan ti a si ahcun Malaysia ram ah Myanmar rammi 200,000 leng an um cang. Hihi kan ram caah ṭihnungmi le kan ram a hnursuan khotu an si tiah a chim. A luancia February thla ah Malaysia Prime Minister cu Thailand ram a rak tlawn lio zongah Myanmar ram chung nuhrin covo buarnak ruangah Myanmar ram cu ASEAN chungtel sinak in kan hnon chung lai tiin a rak chim bal cang. Cu hnu ah ASEAN cu a dikmi tlukruannak a ummi le upadi ning in a kalmi lei ah kan ṭang tiah a chim hi a si. Tuzaan lei kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. Thazaang a kan petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe rak kan tuahpiak cio dingin kan in sawm hna.